Wel, ni wedi symud draw o'r trinwyr ifanc a wedi dod i'r cornel agosa ato ni fan hyn yn y pwynt sylwebu, achos mae yna Pencampwriaeth dda iawn mlaen fan hyn nawr. Pencampwriaeth y Teirw Ifanc, y Junior Bull. A'r brydiau i gyd yn fan hyn nawr, te'r brydiau cyfandirol hynny yw. Da ni'r Charolais, y blond, y limousin simental a'r glas Prydeinig. A mae David James o Adar TV wedi aros da fi o hyd ac mae'r ddosbarth cryf iawn fan hyn, achos mae'na deirw ifanc smart iawn yn y sioe yma eleni. O wes, mae'r dosbarth yn gryf a maen nhw gyd yn dal llygad. Chymod, maen nhw'n berffaith, mae'r un yn berffaith. Wy'n lwco'r tarw bach lim yn fawr iawn yr un yn y canol, 3-1-7-3. Tarw'r Alfords, a nhw wedi cael llwyddiant mawr yn y pare ddoi. A dyma chi tarw cywir sydd yn gwybod sut mae dangos i hun. Ni'n gweld fyna nawr, mae'n hyd dan y fe'n dosau, mae'n gywir iawn, coes wir ym mhob cornel dygau. Jyst yn ail osod y coes yna. A'r dwi'n meddwl mai hwn yw'r tarw fydd yn mynd nawr i Carlisle yn y hydre. Maen nhw'n gweud mai dyna fydd tynged hwn nawr, bydd yn cael ei werthu. Ac yn mynd mlaen wedyn ni i reidio gwartheg y dyfodol gobeithio, achos mae e'n darw a hanner. A na beth bydd y berniad y wyl am heddi. Rhywun tarw fydd yn gallu mynd mlaen i fridio a i wneud y llinach y nesaf i'r dyfodol. Be ti'n meddwl o'r Charolais? 3-8-2 yr un gwyn ar y pen pethaf yn cos? Dyma tarw mawr to, hi'n llydan iawn. Mae'n syndod y dawel fyna yn ystod fyna a mae'n gwybod beth na'n neud. Ond y tarw glas Prydeinig sydd wedi mynd â hi ag Ali Jackson o Dumfries a Galloway ag am sioe fawr maen nhw'n gael wedi cipio Pencampwriaeth y defed ddoi gyda'r Dutch Spotted a nawr wedi mynd â Pencampwriaeth y tarw ifanc fan hyn yn y sioe fawr. Y darw neis yn dweud, David? Tarw cywir, mae'n cerdded yn berffaith. Mae'n darw, a fel o'n i'n gweud, mae'n darw llydan iawn yn dweud. Yn darw arbennig iawn ac yn un yn sicr i'r dyfodol. Wel, llongwch edrych mor iawn i'r teulu. Gwych. Congratulations. Cheers, thank you. What a show you're having. Something to go, innit? He looks like a Dutch Spotted. He's not far off, is he? Huh? No, it's been good, innit? It's been good. One to remember. Very, very. Junior Bull, the sheep yesterday, and now this. Yeah, no, we had a big one last night to celebrate the sheep, but yeah, no, he's a good bull and he's done well now. That's all three. He's won male champion, so yeah, no, it's good. It's great to have you down here in Wales. Safe journey home to you all. Thank you. Diolch yn fawr iawn. Cheers.